ladak kedo aphuthak abang ke jasemet ke pump storage project along along nangpilo, lapen ke hala palm oil akheti nangklem, la kadokave Ambani, Adani, lapen ke Hinduja, Greenko, Ramdev, lapen ke Ravi Shankar atum hegoi aphan longle pi varet. Lake ilitum alongle, Karbi alongle, ba inglong aso alongle keponvang pasi lake keklem. Pon-ojilang, nelitum karjudam along, Guwahati karjudam along ke pon-ojilang, la longle kedo-an ke tribe atum ke pacherai longledet nangji, lapen pacherai longledet nangji pusi la BJP atum keklem. Lapen cherai sita ilitum aphan belt and block pusi jerso nangbi pichom pichompo, lapusonsi keklem. Lapen ilitum aphan ke longle apatta ta longledet nangji, ilitum ke ban si do, ilitum aphan si latum keklem. Lasi nelitum dak kedolo, lapen la BJP atum aphan pere pere tik tu ke sita la itum khang neli. Athe BJP atum aphan ke Tuliram Ronghang aphan ta, Amarsing Tisso atum aphan ta, EM atum aphan ta, MLA atum aphan ta, halatum aphan longle kape, poisa kapecho, poisa kapecho akam pen, lapen amik langno, ano langno kapeklem pensi halatum aphan aron ateng pen, law ateng pen alanglitum aphan ari kok krai le. Anke alanglitum la longle nangkethiji ta, company atum longle nangkethi ta alanglitum asap ta chedandun longlelo. Kachedandun lote alanglitum aphan phatek vekji lapu jo. Ale phatek kevek ta arnisi pini chot kali, latum aphan life imprisonment akai dotik aphatek kevekji. Kalite ajahak atum aphan ke phasi ta piji pan do. Lasi alanglitum, la alanglitum ke sohidun bomlo, netum arjudam longlo, sohidun bomjilang. Non Greenko, Adani lapen ke Hinduja aphan ta non aphisi lo, latest lo, latum aphan sohi agreement chepidun-et lo. Lasi ako pibomjilang pu netum arjulonglo, lasi netum dak meeting kedo ke laso agreement kapasohidun bom akam, kapasohidun longledet aphansi netum dak meeting kedo. Pasohidun longledet nangji pulo tangte, la BJP kedo-an atum, Tuliram, Amarsing Tisso, Rupsing Teron, Dorsing Ronghang, lapen Bidya Sing Engleng, ene dam amek kelangno abang, alanglitum aphan an lapen EM atum aphan an pedam lap le tik ke, election along papele, paperem-et etik ke ilitum alongle, ilitum alongri jokjelo. Lasi netum pini dak meeting kedo. Karbi Anglong along lapuson hydro project, pump storage lason along ko-an lo? Non kedotang ke itum chinilo, Khatkhati along dolo, lapen ke haladak, hala kopu meyong te ho, hala Langvoku, Langvoku along lapen ke Langlokso along, non Langlokso along ke Greenko aphansi kepi pusi pu. Lapen ke ha Singhason anglong, haladak abang Adani aphansi ser, koila, engine, haladak kapiphur, non kapiphur lok non halatum keklem. Lasonsi, lapen Greenko lo, Adani lo, lapen ke ladak Dima Hasao ke lake Umrongso, Umrongso anta Karbi atum adim saise lo, Karbi alongle, alongri saise lo, dak ta Karbi atum si kedo. Lapen ke dak West Arunachal konat nat lone, hala Harlong kelok kapiphur kadokave anta klemlap. Lapen non koila kapiphur, lapen ason ason Harlong kapiphur, Sangti kapiphur, akam an la, laso a corporate atum aphansi pilaplo. Ako do-ojilang pusi pu, netum karjulong kachini ante. Do-ojilang, non ke dochot abang kali, non ke 15 lone 20 malom lone dolo. La-an sose dolo. Tangte lahai kadokave kekhangji aphan isi klem nangji. Lahai kekhangji pulote, alanglitum aphan non pen ta pulo, alanglitum lo poisa papecholo kedi, un-an poisa papecholo, lapen amek langno akam papeklemlo kedi, halahai pensi, corruption pensi, alanglitum aphan lo pen kokreilo kedi, alanglitum aphan kokrei, election haibomlote alanglitum aphan kokreibompo, lasi election paperemdet ansi ilitum hala kekokrei atum aphan terek phlot ansi ilitum alongle jok unji. Lasi laso kekhangji aphansi nanglitum pini dak. Oi, lasi la election haivek nangji, la APHLC atum haivekvek te ilitum alongri, Karbi alongri ke avedet khangjangpo. Dima Hasao ta avedetpo. Choro-iklo, lasi. ক'ব লগা বহুতে দেৰি হৈছে।